Gimana kabarnya? Sehat deh? Abang Bo ketemu malam ini dengan Bang Munir di channel Bale Bang Ji. Ada sesuatu yang lagi disiapin di channel Bale Bang Ji ini. Apa tuh? Studio kita nih. Hari ini hari pertama baru mulai ya pasang-pasang skat-skat ya. Nanti kita implang dari mana nanti mau kayak gimana ya. Ini hari aneh bahagia banget ya. Target 200 subscriber masuk nih hari. Satu bobongko perjuangannya terasa banget gimana rasanya tapi alhamdulillah dari kawan-kawan aneh masukan-masukan aneh serep semua tuh aneh pelajarin buat perkembangan nih channel. Abang Pok yang kalau ngeliat video pertama sama sekarang pasti udah kelihatan dah. Alhamdulillah ada perkembangannya dan responnya dia kasih ini aneh layanin sampai ketemu hasilnya. Dia bilang oke bang, udah nanti gini lagi bang. Itu masukan yang cakep-cakep Abang Bo. Namanya kawan ya, kalau ngeliat temennya maju pasti demen ya. Terus sekarang aneh udah punya studio nih yang pertama. Mudah-mudahan ke depan kita nggak ada lagi tuh gangguan-gangguan pas lagi syuting tiba-tiba ada yang ini yang itu ya. Mudah-mudahan ini dan lumayan nih suaranya nggak menggema nih ya, karena ukurannya juga nggak terlalu luas, tapi cukup lah ya, buat kita ingin pelengkatnya. Kita cari artinya, kita cari mananya, Abang Gua tinggal ambil hikmahnya. Di apa namanya, di channel 200, di channel yang ke 200 ini, di channel di subscribe yang udah masuk 200 ini, aneh mau ada beberapa kawan. Yang pertama tuh subscriber yang setia nih, apa mesen KT apa tuh teh necis, besok kita emplang ya. Kalau ini studio udah jadi, untuk KT pertama yang aneh implang di studio nih Abang Bo. Terus ada lagi nih masukan dari kawan, abang ketemulah guru bahasa Indonesianya biar ya abang bikin ya. Nah lagi inget-inget nih guru bahasa Indonesia aneh nih, yang SD, yang SMP, yang SMA, siapa nih ya yang kita mau datengin. Nanti aneh bikin jadwalnya. Itu masukan cakep banget, pasti aneh kerjain insya Allah ya. Dikasih waktu, dikasih ya kesehatan, kasih semangat. Abang Bo, aneh bikin studio ini bukan lain Abang Bo, buat perkembangan budaya kita, buat perkembangan YouTube channel kita, biar Abang Po juga nontonnya matanya nggak terlalu keganggu lightingnya ya, terus pencahayaannya, suaranya terus yang paling penting adalah isinya. Aneh akan belajar terus, aneh pasti belajar terus ya, buat lebih baik lagi ke depan. Malam ini aneh mau bilang terima kasih yang udah subscribe, yang belum subscribe, ke depan mudah-mudahan ada sesuatu yang apa namanya, yang namanya KT itu Abang Po bisa membuat mindset kita berubah ya. Berubah yang mana, yang lebih baik pastinya. Kita selalu ngasih KT, ngasih contohnya, ngasih artinya, dibawa ke bawah ke arah makna yang positif buat perkembangan kita ke depan. Itu aja dari Bale Bang Ji, Bang Munir. Kita ketemu di KT berikutnya, di video selanjutnya, dan di studio yang baru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat kawan-kawan sekalian yang udah ngasih masukan, aneh udah catet, aneh udah apa namanya bikin. Apa kabar? Sehat semuanya nih. Di suasana malam di Bale Bang Ji ya. Kita mundur nih jadinya. Gimana dah? Lah, kok meja naik ke atas ini? Kenapa nih? Kenapa nih meja menaik ke atas? Yuk kita lihat. Karena apa nih? Ya. Ini kita udah mulai mau punya studio. Ukurannya berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kali 3 21, 2 meter lebih lah ya. 2 meter, 2 meter, 2, 2, 4, 5, 6, 7 ya. 2 meter kali 3, 2 kali 3 bungkuk. Ini besok balainya di sini nih. Ini namanya sudut balai, sudut balai ya. Nah, yang ini besok ada bikin meja kreatif. Kita ngedit, kita kadang-kadang nanti kita bikin juga di situ ya. Jadi ini bukti nih balai Bang Ji serius dan terus istiqomah nyimpleng kate. Jadi Abang Pon yang belum subscribe, subscribe ya, subscribe terus. Jadi ini channel bisa berkembang. Ini baru satu hari nih Abang Pon nih. Temboknya baru dibuat satu ini mas, makanya masih begini ya. Ya mudah-mudahan kita ke depan lebih bagus lagi. Kita kimpleng kate, kita cari artinya, kita cari mananya, nah. Kita ambil hikmahnya. Ya. Wassalamualaikum.